Hampidam-pidam. Ay, ang preskuhan naman tong baby na to. Gusto mong mustard, extra mustard sa burger? Ayaw. Ayaw. Nasa ilang daddy, 5 pogian. Ah, matso man to. Macho. No, baby. Macho man yan. Ay! Pang-blackmail yan pag binata ka na. Hindi ko na kinukuha yung diba? Yun nga, para alis sa girlfriend agad, daddy. Axel. Axel naman. Axel naman. Bye-bye. Ingat! Welcome to the vlog! Macho. A day in a life in a newborn baby na hindi pa marunong sa mundo. Yay! Mabango na po ang paook ko. Ay, Nakita na siya. thank you, Mommy. Thank you, Daddy. Kahit pumpuyat kayo, love nyo ako ng kadamihan. Ay, wow! Kasi po, ang pachuchut. Axel. Axel namin. Axel. Axel. Ganyan ka na lang, presko ka. Siming. Siming tamo, ilog.